Yeah. Ja, bravo, majstore! To je to. Opa! Vrti mi se u glavi od gledanja. Opa! Šta ova dvojca rade, majko, mila, vidi, bravo, vidi, Mešina. Kako miša, Meši? Svaka čak. Lijepo je vidjeti da ima ljudi koji dalje provode vrijeme na otvorenom, voze bicikle, Da. nisu doma zatvorenom. Ja sam oduševljen, bravo. Treba li išta reći, svaka vam čast. Hvala, hvala. Dečki, jedan veliki, veliki da od mene. Jedan najveći broj! Evo ti bicikl. Bravo, dečki.